i omna ciatah thupha hong pia in ah, a dam teng dam, Kawlgam a te, Aussie a te, USA a te, Malay a te Topan hong damsak in, pawlpi khat a ei teng bang zong om theihna zong a tam pawl hi a ngei maw? Mi nih khawng in khut beng cih khawng pen nop langlang khol lo ai ve. Thalakna man het lo khat om hi. Kei kia bek ka hi zong Jesu tawh hi peuh leng i cih pen, nang kia khawnga mundang khawnga na va pai cianga na thalak nading hi in, pawlpi phuh nading hi lo. Pawlpi a pen mi tampi tak tawh zong hi ding, Jesu tawh zong hi ding. Amen. Topa Jesu in ah nih le thum kithutuakin thu nong nget uh leh ci mawk ahih cianga, tampi tak mah hong kikhawm thei, thalak thei ahih manin ah, khulsei taktak mah in ah, pawlpi in hong welcome uh teh cih pen ka sung panin ah Topa kha tawh, taksa tawh tel ing. A lamdangin zong Topa in na hong sem ding hi. Amen. A lunggulh le a na welcome mite tungah Topa in na a na sem na hi mawk hi. Topa in minthanna tang ta hen. Kha Siangtho muak in ah khatvei khut beng ziahziah nei le guai. Halleluiah, halleluiah. Upate le siate in zong gelsiam in ah, nitak khat tha la pak ni cih danin na gel lo in ah, ni li, tuni pen ni li ni hi in, ni nga, Sani, Nipi in ah, Nipi ni hun nih nei dih cia hun nga hi in, ei lamah khulseih ngeina taktak te dan khat hi mawk in ah, sun bel a khuahun le a mun le a gam tawh kituak in ah na i sep kul. Ahi na, ahi zong den in ah siate hong cih mah bangin ah, nitak ahih leh bel tu sungin ah hong hanciam le uh cin cih. A hangin sermon tawh deihtakin ah tai leng bel a dandan khat zong om hi in cin, hih teng kong tun ciangin ah Topa in gupkhiatna thu, ei teng kem kituan, kem kituan mawk ding hi lehang pen a budget zong phamawh khol kei, i hun pia zo lo ding na hi ve vua. Ahi na, ko bel a tua dinga hong pai hi in hong pia zo dingin, ahi no hong pia zo lo ding. Na hun uh, mihing hizah peuhmah kem i kituan nang, gupna thu i gen nang pen ol peuhmah lo ding. Ol lo ding hi lo, Malaysia piang ngei lo ding ci leng dong a kikhial lo ding hi mai ahi ve. Tua hi ciangah gupna thu, innkuan le innkuan kigenpih ding cih zong la lem khol lo ahi ve. Innkuan Pasian thu kigenpih pen kitot tawh kizom ahi ve. I zite zong i thugen tuamtuam thang uh hang Pasian thu genpih leng ei gen um lo vial uh ahi ve. Seksawk geu mahmah. Hong ngit napi un ei gen um lo vial se uh ahi ve. Tua hi ciangah i tate genpih lehang la sang thei kei le kikiu nuam ta ahi ve. A gupna thugen ding kim lai kikapsak ding hi ta hi ciangah. Tua hi ciangah tuni in ah gupkhiatna thu hong gen ding ka hi ve, tuni tawh a ni ka tuat ciangah kizo man dinga tuat ka hi ve. Halleluiah. Amen. Tuate gupkhiatna thu pen i vekak zong kigen in zong kisang in ah, ahi zongin online khawng pana zong i kiselna khawng zong hong tam e maw? Kammal nono tawh i kisel bek hi in a zo la om lo, a lel la om lo ahi ve. A pau zozo, a at zozo hi mawk in ah. Tua hi ciangah gupkhiatna thu pen hih ci banga gen ziauhzal tawh a bukima i tel nang pen Kha Siangtho lawnkhakna bel minute 1 second 1 hi. Ahi na, ahi hang hih gupna thu hoihtak a bukima i tel nading pen hun mah tawmvei i lak kul mawk ahi ve. Amen. Tua ciah tuni mawhna nei lua i hih lam pen tha ngah ta kei leng gen kul. Tha ngah ta kei lecin zong ngaih kul. Amen. Gam khangtoten pen a duh bangbang uh lei-a a ne zo ding a haute uh ahi ve. Ahi hang mipil gam khangtote a pilten pen a duh an ne lo in ah a pumpi i deih an ne uh ahi ve. Ei Zomite a hau masasa bang a si pahpah hiam cih leh dawi hong sihsak hi loin i hai mana si ve. Bang hang hiam cih leh sikhang natna nei, voksa duai cian ne ne le lai ve. A sidat pedat khawng, a chudat khawng, vitamin khawng nene in, aktui khawng ne in lum zeza den lecin meimapi khat piang dih ve. Tua hi cianga gam khangto mipilten pen a duh an ne loin a pumpi i deih an ne ai cia amau dam ai ve. Kha sungah zong na thangah thu ngai ding hi lo, na kisap thu ngai ding. Amen. I vekinah i thangah thu kipia den nai ve, ko zong tua mang zok leng khot nop aih cianga Topa nong hausak ta hen. Amen. Tua le lai ve. Lak i hau laklak lo ai ve. Tua hi cianga i veka vitamin te kivakvak hi cianga i thau dan man lo ai ve. Aina vitamin bek nene ding, sa khawng nene ding, aktui khawng sukhamkham ding nene ding, ihmu mu lecin lawt mehmah ding, thau detmuat dingin sikhum zunkhum tawh pai kawmkawm ding nai ve. Ahi hanga samphok khawng, mehkha khawng, phulun kang khawng, vaimim khawng om leh ga khawng ne lete pen a na hoih lua kidam sitset in na damdan man mahmah. Tun kia bang pan ka thau lo hanga man sitset ai ve. Hi dan ding ai ve. Hei! Hei! Tua hi cianga ei pen i thangah thu kingai in i kisap thu kingai nuam lo. Tua hi cianga tunin lai-ah zong ka etteh mi mawhna gen tam mahmah in ama mawhna gen om ngei lo ai. Na ci uh na. Awng ngeingai ve, kei zong awng ngei, kei zong khahkhia ing. Mi mawhna gen dan nuamin ei a gen dan tha kingah lo ai ve. Bawlung zong a suite sang a ente siam zaw ai ve. Pitekte bangin Brazil khawng hawmthawh vial ai ve. Kei hi leng a ci vial ina a kia zong tawm thei lo ding. Mi et nuamin ei le ei ki-et nuam lo ai ve. A nop lo hang Topa Jesu hong pantah inah kei kua hi nong ci uh hiam ci a amah ki-en ai ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua hi cianga tuni pen mawhna thu hong gen ning inah khat veivei hih mawhna thu pen a thupit dan hong gen ning, ei nute ei zong ei piangthaksa zong hon khat om ding. Na pianthakna a muman mahmah, pianthakna sitna na neih taktak le pen mawhna thu khong hong kigen cianga kipuahphatna tampi tak i sungah check up hong bawl ai ve. I sungah hong kivel mahmah in i nuntakna hong puahpha ai ve. Halleluiah. Piangthak nai lo ti ta dinga lah hoih, piangthaksa ta dinga lah i kiphatsakna khawng khat veivei kiamsak zel ding. I kipilsak luatna khawng khat veivei pai zel ding. Tua leh Topa sungah pen kihing kikkik inah kino, born again bek hi lo, en again toto ding hi mawk ai ve piangthakte pen. Halleluiah. Amen. Tua hin Johan a lian 10, na suakta hi cih pen i thubulphuhpi hisak ni inah ken pen tua suahtakna pen na suakta zo hi, hi ven maw? Na hanciamna tawh suakta zo lo ding. Bang tawh suakta zo ding? Pasian hehpihna, Pasian hehsuahna en zen in na khuak le na thatang tawh na zawhzawh lohte tua pana suahtakna hong pia ding ai ve. Halleluiah. Tua ahih manin tua hehsuahna i ngah theihna dinginah mawhna thu tel kul ai ve. Tua ahih maninah Johan a lian 16 a neu 8 tuni gen ding hi hang ei, hong zui vua le. Amah hong tun ciangin leitung mite tungah mawhna thu, thuman thu le thukhenna thu laktel ding hi. Mawhna thu gen ding. Kua mawhna gen ding? Mi mawhna gen ding hi lo, ei mawhna genkhia ding. Ei mawhna tel mahmah leng Pasian tawh kinak nai mahmah ding na hi ve. Peter zu inah ngasa tampi tak a mat takteh Topa Jesu kiangah bang ci? A gei a ding ahih cianga hong zui mai vua le. Mawh nei mi ka hi hi. Ka kiang panin kihemkhia in. Jesu bang hawlkhia zezen a, en samsam a ngah zo lo. Jesu a gei a ding ahih cianga mawh nei mi ka hi hi cih a kam pan hong ging. Jesu tawh a kinak nai lote pen mawh nei mi ka hi hi cih hong gingkhia zaw hi ve. Na kidiksak le kigamla lua cih nai ve. Hi le Pacific tuipi tan bang kigamla ding ahi ve. Tua hi cianga mawh nei hing kicih lianna pen Pasian in zang nopsa mahmah ei, tua teci panna pen. Halleluiah. Tua hanga Mate lian 9:12 a bang ci ei tak guai. Cidamte le siavuan kisai lo. Cidam le zato kisai lo. Natci a nat le siavuan le zato tawh na kisai hi. Nu tel nop lo ve, tan 10 on kul lo tua. Mawh nei ing na cih le kei tawh kisai. Mawhna nei keng na cih le kei tawh kisai lo hi le lai. Tua hanga Jeremiah lian 3:13 ah na mawhna ci sin hua le na phawk ding bek kisam hi. Na mawhna a mai ding kisam hi lo, na phawk ding kisam. Maisakna nang nasep hi lo, Pa nasep. Ka mawhna a mai tam, a mai kem tam, tua lunghimawh kei o, tua nang buaipih ding hi lo. Na buai hanga zong nang le nang kimaisak thei tuan lo. Nang a pen na kiphawk ding thupi. Aman ama hong zo lel ding a ve Topan pen. Tua hanga leitung bupah Pasian in dik a cih khat om in, kua hiam cih leh ka midik Job ci ahi ve. Aina, tua in bang kammal hong zang hiam cih leh Job ah lian 13:23 ah ka mawhna bangteng hi a ci ve le, ka khialhna bangzah pha hiam? Hong theisak in. Leitung bupa midik Pasian a buai a piak lian ahi ve hia. Aina, full mark a piak lian pan ka mawhna hong maisak in ci lo ahi ve. Hong theisak in ci ahi ve. David in zong ka sungah siat theihna a om kha hiam? Hong sittel in, tawntung lam piak kei hong kha in. Mipilte, khamite, Topa zatte in tua kammal na zang zaw ei. Ei i hoihna bekbek, i pilna bekbek teci i pang latlat kei a, Facebook in hong lel kei a hi ve. Aina, tanglai-a Pasian mi siangthote in mawh nei mi ka hi hi na ci mawk uh ei guai. Amen. A pianthak ma-a gamtatna pha a zo Lai Siangtho sungah khat om a, sawltak Paul hi. A pianthak ma-a gamtatna pha zo khin a man. Nang tuibuk za khai nite a pha lo. An kal khat a nih i vei tang. KFC a nek khite a tang hi lo, a sita tang. Tua hi cianga tua pan mawh a nei khempeuh lakah a khatna ka hi hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tunin mawhna thu kong gen gamgam ding ciangin tua thu kong honnate hong nei masa ka hi a. Aw, kei tawh kituak kei ci kha ken. Piangthak semsem, khami semsem na hileh mawhna thu a kigen ciangin hong puahpha mahmah, Pasian mai-ah mi manpha i suah nading hi zaw hi. Tua thu David in na thei ahih manin a hauh khit, a liat khit, kumpi a suah khit ciangin Samuel nihna a lian 7:18 ah, hih ciang ka tun nadingin ci vo, kei kua hi lel a, ka innkuan zong bang hi lel ahi hiam? A zawn lai, tu a cin lai, lopa lak khawnga a om lai, aina, lui kawm khawnga sailungtang huala a om lai-a kua hi lel ka hiam ci le bel kituak ahi ve. Kua hi lel lo mah ahi ve. Aia, a mai-ah galkap mang tampi tak om khin, salam kipia ziahziah ta, hau ta, kumpi hi ta, hausa hi lo, kumpi. Tua khit ciang bang ci, kua hi lel ka hiam ci, ama kam pan a gingsak zo pen Pasian Kha Siangtho hang in a mawhna phawksak ahi ve. Kicing lo cih phawksak ahi ve. Kei hang hi kei ve aw, kua hi lel, ei hi lek bel, kua hi lel na hiam ci ding. Kilehbulh ding hi ve bawl. Ken mawhna thugen khawng nuamsa geihgeih kai ve. I kipilsakna khawng kikhutkhia teuhteuh leng nuam in. Siang gen mai leng ei, kei hih ACN sung pen nak pai mahmah kai ve. Hai lo nai ve ua. Mawk khin ding hi lo. Nui siseuh in i thu um khol lo le lai. An hoih tak ang vak phiphet in i um khol lo le lai. An vak khawng phamawhsa lo. Blanket tung khawng lumsak hithiat in a amah hong thusim lo peuh na hi le lai. Tua hi cianga na maitang uah kong gen hin heh ding hi lo. Ka ciah khitte hong gen leng bel a gen sia hi na. Na mai uah kong gen bel hong gen sia hi lo, ang gen taktak kai ve. Tua hin tel kei leng a ki-um baih mahmah ding khat hi na. Koi guai, whiteboard hong la di vawle, hih hong hem vawle. Malaysia zana tentan piak bel nop ding. Bang hang? Ihmut peuhmah sawm khol lo nai ve uai lai-ah pen. Zan 12 sat ta, an huana lum hethat kei. Tu nong lawhta nai ciang ua tuzan bang ihmu thei nawn lo kai. Khai le, mawhna ci gemgam inah. A kitel thei, a cingtom le a kim thei pen dingin ah maw, tua inah hanciam ni. I thubulphuhpi pen tuni tak ai-a Johan 16 a neu 8 aina. Mawhna thu ci uh le laktel ding hi. Na tungah Kha Siangtho hong tun nak a ahih leh hoihteh hong ci ngei lo ding. Mawh nei lua khat na hihna hong lak ding hi ci ahi ve. Tua hanga Kha Siangtho in mi lungsim hei hoihna ci lo inah mawhna hong phawksak thei. Tua cianga Kha Siangtho nei ka le nei lo ka le cih pen koici kivel ding na hiam, na check up dan ding pen mawh nei lua hing cih na kitel pen Kha Siangtho na neihna pi ciang hi zaw ahi ve. Amen. A tamzaw bel i mawhna sang i hoihna kiphawk zaw pian ahi ve. I sawm a khat khel khawng tuattuat in sumsui a na sitna uh ia ci pahpah mawng hi cia. Bang ia cian lai a khawng ci mawng hi la. Tua hi ciangah Facebook a laite hang thu gen ngeingai hang, kei zong gen ing, kei zong at ing. I mawhna gen mahmah kuam lo, mi a gen a thamang ngeingai kei. Tua hi ciangah tuni pen mi mawhna gen ni hi lo, ei mawh mihingte i vek a, bawng hi lo a, sial hi lo a, lawital na hih kei nak leh, mi hih nak leh mawh cih thu a gen ding ka hih teh suakta kai ve. No a bek gen hi lo, kei a zong a vek a ang pat hi ngai ve. Mi khempeuh a cih takte ganhing lo teng hi le lai. Aina, tua hi ciangah mawhna nampi li ci le. Mawhna li hi lo, nampi li. Hi sese ve. Mawhna koi pan hong kipan hiam cih thu aina a thulu hong hi dinga, mawhna pen Pasian kiang pan hong kipan lo. Bang hang? Pasian in mawhna neih lo, amah a siangtho Pasian. Mawhna koi pan hong kipan? Dawi kiang pan. A dawi koi pan? Hi leuleu ai ve. Thukan dan pen. Haicinte kiangah tentan ka piak le bel nupi khat kiang, dawi koi pan ka ci leh lunglen kawl pan hong ci ziau le lai. Zangsinggialte kiangah nupi khat kiang bel dawi koi pan ka ci leh gullu mual pan. Mau gullu tawh kinai ve. Kei zong a bang cia thei nong ka cia, a bang cia gullu pan kipan ka ci leh zante tangtang ci ziau le lai. Zong hi le lai ve, i updan maw. Ei Zomite na dawi koi ah koih i hiam ci leh a tamzaw in ah ciklak hi deuh ai ve. Mun a piate i ve. Kawlte ahih leh mawng lianpi khawng, singkung lianpi khawng a om nak leh a nuai a phaya sen lam in ah phayawng dai khawng vakin nahtang khawng moh khawng koih ai ve. Ka kanti pai lai bang ko tuate pen mu leng ko ne pahpah e. Na ki na koih kei le bang i heh bang suak phial ai. Dawi pen mun pia in, mihingte in pen ken kawm, mual kawm, lui kawm, ciklak, mun hoih lo tengah pia i dawi pen maw. Nang ken kawm, mual kawm, ciklak lui sung pana, thangdung pana hong pan hi, hong pai hi lo in ah, dawi hong kipatkhiatna pen Ezekiel dawi thu sin ni maw. Pasian thu i sinsin tutan vei kibang kei hi teh. A dawi thu uh sin vet leng zuen kat i ngah baih khak leh. Pawlkhat bang dawi thu sinin piangthak hi vet leh. Uatsan na mahmah hi. Dawi pen biak ding hi lo bek a, a thu theih kul lai ve. Na ci uh na. Tua ciangah dawi pen koi pan hiam cih leh Ezekiel 28 a neu 13 pan 15 ciang khawng sim leng kitel maw. Hong zui pak zal a tom thei thei maw. A siangtho mahmah Eden huanah na teng a, a te zialzial suang manphate lakah na vak kawikawi hi. Nambat khat dawi koi pan hiam cih leh ciklak ken kawm mual kawm pan hi lo, vantung Eden huan pan hong kipan hi. Khat. Aina, amah pen dawi hi sesa sam lo in ah. Isaiah lian 14 a neu 12 ah, nang ci sin vawle, khuavak ta, zingsol, ei kam in ah zingsol kici in ah, kammal dangte ah Lucifer kici in, ei kam in ah bata hong pian uh ciangin ah zingsol ci in ah a tang. A tang cih takte a min hi lo in buaih ai ve. Kei min Thang Khan Thawn cih dan hi lo. Hausapa pen a min hi lo ai ve. Kumpipa zong a min hi lo. Aina, bupa a min hi lo. Siapa a min hi lo. Nu zong a min hi lo. Nu na min hi lo, nang kia nu hi lo. Aina, zingsol a cih pen a min hi lo in pahtawina buaih Lucifer a tang. Bang hanga Lucifer in a tang pahtawina Pasian in pia hiam hi leuleu ai ve. Aina, Isaiah a lian 6 a neu 1 pan 2 ah, Seraphim vantungmite in vantungah Pasian kimah lengin kha khat ciangin guk ta nei a, nih tawh a khe tuamin, nih tawh a mai tuamin, nih tawh a kha nih tawh leng a, vantunga Pasian siangtho hi, siangtho hi, vanglian Pasian siangtho hi ci-in Pasian min a phat uh hi. Siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi ci-in Pasian a phat uh hi. Bangtan phat? Tu dong a tawntung tatsat lo. Worship. Worship khawng zat ding le zat loh ding agenda gual ding hi lo. Ko lamah upa hai lua khat in agenda ang guang mawk ai. Delegate a. Worship zat ding le zat loh ding ci maw. Worship zat ding le zat loh ding gel ding hi lo. Mihing a kibawl ma worship om khin vantungah. Mihing sang worship uh zaw. Nui kei ve ahi mai lo maw. Mihing a kibawl ma Pasian kiphat khin ta hi cih nopna hi ve. Tua manin worship zat ding le zat loh ding agenda ding hi lo na, koi ci zat ding. Tua bek ding hi. Amen. Pasian min phat, Seraphim vantungmite in Pasian min phat. Vantungmite pen tom gen zalzal leng Pasian in nam thum a khen. Aina, palik om in, galkap om in, mi tat a om mah banga kumpi nasem hi napi in nam thum a kikhen ai. Hih takate i panmun pen Pasian phat, seraph ci-in ah Pasian a phat vantungmite, Lucifer te phuaih. Mary kiangah a pai vantungmi pen Gabriel hi ven maw. Nang gai in tapa na nei ding hi, ci uh te a, tren kawng a gen, thuaih thu manpha a tangko vantungmite. Tom gen leng ei piangthak Pasian tate hong huh ding vantung mite. Tuate Mangmuhna 12 sungah vantung mi lian pen Michael ci ve maw? Tua Michael a cih pen galdo hi leuleu ahi ve. Tua hih lai-ate panmun pen Lucifer te phuah hi-in ah, amau nasep pen galdo zong hi lo, thuhoih thumanpha puakte zong hi lo, amau nasep pen Pasian phat hi ngiat ahi ve. Halleluiah. Tua hi-in ah bang hun sung phat hiam cih leh tatsat lo, tu dong a kikhawl lo hi zen ahi ve hih pen. Pasian min kiphat. Tua lai-ah a makaipi kua hiam cih leh zingsawl Lucifer. Siamah Mangman Tahan ah, Siamah Mangman cing ken zui kai ve, 99 kim khawng, kua giat khawng. Aman a genna ah Lucifer la a sak takteh hih ci sak khatin aw 10 le aw nih in thuatsak thei hi ci ahi ve. Pasian nak lungkim luai cianga pahtawina buaih khat pia in ah, nang bel lawm zingsawl ci-in ah a tang ci-in pahtawina pia ahi ve. Halleluiah. Pasian a phatphat, khut a bengbeng, la sasa, thu a ngenngen, Pasian tawh a kizomzomte bel zingsawl tawh, zingsawl dana i tan lian loh hang ama hoihna tawh hong zem hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Calendar tawh i kum kisai lo. Amen. Sia Kam Hau bangin kum 30 tungsiah sim nawn keng ci. Na u le nang pai ken hong zui lo ding ci le. Na u sisel mai ve. Hi mai ve, kum 50, kum 60, kum 70 pha a na ban a lut zo lai ding om kei ahi pawlkhat. Kum 18 pha a pa sang a teek zo om. Kum tawh kisai lo hi. Khangno na i cih pen, nosuahna i cih pen Pasian sungah om ahi ve. Amen. Kei tun February 22 ni-a kum 55 a cingset ding hi. Thuk lai kuam khawngah ka kivei dangdang lai sanga no zaw ka hi ve, hing zaw ka hi ve. Haicinte kiang bangah no suah luai ing inah ka kum hong kidot teh kha 3 hing ka ci. A kum hi lo, kha 3. Tua leh guai, mihing pen hong kigensiat teh, hong kiko teh i heh kei sam hang, mihing lelh taktak hong gen ning. Gensiatna kona sang i lelh pen, a tawng pen pahtawina kilel zaw ahi ve. Mi pahtawi lawleng kipuk baih ahi ve. Aina, va-ak khat leng dede inah sa khat tuah. A nuai-a sangak in tua sa duh luai cianga, koici le ka kam sung hong tu ding ci thei ta. Ai a, amah a leng nam hi lo, a tai nam ahih cianga, lawm va-ak aw, na mel zong hoih hi, vom bikbek teh. Na ham zong ngaih lua hi. Nang mahmah lawm aw, na len dan zong sitai lua. Na ham za nuam lua in khatvei hong ham in cia le va-ak pen nuam khai cia, a ci le a sa ke lian. A nuai-a in halleluiah ci pha lian a. Hong kiphat khawng na nuam nuam le na sapa na thupha ke lel ding ahi. Hih lai-ah zong Lucifer a cih Pasian in pahtawina piak pen hong kiphatsak in pua zo lo ahi ve. Isaiah a lian 14 a neu 13 ah hong zui zatzat ding le, nangmah in na lungsim sungah vantungah ka kahto dinga, a sanna mun kikhopna mual tungah ka tu dinga, meite tungah ka kahto dinga, aksite tungah ka kumpi tokhom ka koih dinga, sangpenpa bangin ka kibawl ding hi. Ka cih vive guk vei hong zang ei Lai Siangtho ah, Kawl lai-ah nga vei. Maw, ka cih pen kiniamkhiatna nam hi lo. Ka sepsa cih khawng ahi ve. Aina, ka cih pen a kiliansak nam. Tua hanga ka cih peuhmah kammal pen hoih lo. Nebuchadnezzar in zong ka minthan nadinga ka lam ci le, ka kumpi gam ka thum vei. Aina, ai cianga Nebuchadnezzar kumpipa, Babel kumpipa in Kalam a cih leh kum 7 sung lopa ne in gampalak ah kihawlkhia hi. Samson zong a hat mahmah pan ka hatna ka sam hi, ci a ciangah a mit kikhelkhia hi. Dawimangpan zong sangpenpa bangin ka kibawl ding hi, ka hong zat tak cianga amah zingsol kici nawn loin dawi kici. Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna dong en zo deldal sam khangin, ahi hang ki-en ngeingai a, ni kha aksi singkung lopa na khempeuh Pasian in piangsak om a, leivui pan mi bawl om a, dawi bawl hi om ngiat lo. Lai Siangtho sungah hih dawi ding hi ei, a khe ding, a bil ding. Ni piangsak, kha piangsak, aina bawl hi lo, piangsak. Mi bel piangsak lo, bawl, leivui pan bawl. Dawi bawl hi, a taw i git ding om lo, a cianciat i mat ding om lo. Dawi bawl hi om lo a, dawi om. Tua ciah tawh dawi thu a si ni ve. Dawi koi pan hong piang? Dawi tattat a kibawl loin vantungmi Lucifer zingsol a kici mah ka cih kiphatsakna lungtang puak hong neih takteh zingsol pan dawi, dawi a tuama kibawl lo, vantungmi mah dawi. Ei zong na lungtang khawngah ka, kei cih khawng kiphatsakna khawng om leh, dawi na muh nop leh lui sung khawng pai kul lo, limlang en lecin dawi. Zingte na kikhawm kik dia. Dawi thu i sin leuleu dia. Tua hanga dawi hawlkhia sangin dawi i suah loh ding thupi zaw hi. Tua ka genteh pawlkhatten dawi ngai ni a cingsa hi ve. Na hai luai cianga a hai vanglakte pen kifit taka hai ai ve. Zol zawzen ai ve. Dawi hawlkhiat sang dawi i suah loh ding thupi zaw ka cihteh dawi hawlkhia kei nin dawi ngai ni hi lo vai ve. Dawi i suah loh ding. Dawi tattatin kibawl lo pi, vantungmi mah dawi a suak ve. A muh tuai a case mai a ka kiphatsakna. No up tuak kei loteh Johan a lian 6 a neu 70, 71 ah hong zui, 12 kong teel hi ven ci vo. Khat dawi na suak uh hi. Topa Jesu zong hiah a tehteh a gen lian ai ve. Zong khat kikhawm nuam kei, khat gilo lua ci le zong pha sang, khat dawi ci velval mawk a ve. Nungzui 12te Topa Jesu in a teel lai-a democracy a zang na, a tamzaw a thukimna zang na, zang lo. Ama deih ciatciat a teel. Khat, a nihna ah sun 40 le zan 40 antang phot ai ve. Tuate a teel ai ve. Tua ah ni 40 an tan khit ciang a teel 12te lakah khat dawi ci lai ve. Ei i nute i pate tapidaw a suah mana tapidaw a suaktote dawi a lomtangpi a om ding bawng ai. I Pu Thuam Rang le i Pu Pau Suante mi masa a na om hi bek lel in, amau pianthak bangah ei a piangthak laklak hi loin, a tuate gel lai pianna hi leh ei zong tu dong pianto lel ding hi. Lawki na ei zong kito dih lel. Na pianthak mana tuiphum Asia om hi lo nai. I nu le pate na om ai ciangah om hi lel ai. Na ciu na. Tahan khawngah tengin tangphila khawngah a da ba da ba da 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 khawng na ci leh, kan ya kan mano kan huasi kan bawlung kan nga kan khawng ci leh, nang zong kan to pah lel dih. Na pianthak mana kikhawm hi khol lo in ah, i nu i le pate tapidaw i ciah daw to hi lel na. Tua ciangah 12te lakah khat dawi ci ve vai. An tan khit ciangah a kiteel. Message kipuak khit ciangah a kiteelte bel a lomtangpi a om ding. Judas Iskariot bel dawi hi in, Peter zu a bel Satan ai ve. Peter zu pen nungzui teng lakah zong amah pen tawmkhat kihaitawi kibangkawsak pian ai ve. A lawmte zong eu se ai ve. Topa, Hong nusia ngei lo ding ka hi aw. Ci le vai veng le lai ve. Hi, a lawmte kawk phei ve. Hihte in hong nusiat hang ken hong nusia lo ding. Ci se. Topa Jesu in a nungzui teng ki-um lilia in a sih ding gen ahi ve. Ngai vo. Tuucingpa kisat lum ding hi, ci ahi ve. A khiatna bang, kei si ta ding hi, tom gen le. Peter zuhna heh lua. Mi lakah bel tai ngam loin huansak phaitam lamah sam ahi ve. Sam in ah phaitam a. Tua ban ka zakna sihvai peuhmah gen kha ngei lo maw? Nang tung tua bang piang kei hen. Si ken. Heh lua. A sih ding gen ahi cia maw? Israel kumpi gam phut ding nong ci ve le, ci pai ve. Nungzuite zong Jesu a zuih cil pen a taktak ci leng manpha lo ahi ve. Vantung kumpi ding sa loin leitung kumpi ding a sa uh ahi ve. Tua cianga, tua ei me kitel dana, NLD Cian Khai Zi i cih dana, amau party kahto dingin, Topa Jesu kumpi suak dingin, Peter te, Peter bang ei kiang bang le Khalkha na tu ding cih bang, Johan bang Naypyidaw cih bang dana, amau panmun na na hawm uh ahi ve. Man ahi, tua hanga ei teng lakah kua lian pen ding cih kiselna ngom ahi ve. Za panmun na na hawm uh hi ve. Zebedee bangin ah Johan le James a ta hi ven maw? Kumpi tokhom tungah na tutte na taklam le na veilam ah khat tuak tusak in ci kei maw? Leitung kumpi ding, kumpi dingin thatang hat thu tawh a koih sawm lam uh a theihte bawng khat a go hi ci lo. Jesu a paikhia hi ci. Ei khawng hi le bel bawng khat a go hi ci dia. Mengkhe un ci pah dih ve. Ai na. Zong Jesu kumpi ding hi le kei bang a deih bilbel mah kai ve. Nong deih lo ding maw? Jesu kumpi suak peuhmah le Malaysia UN dela pai lo ding lai ve. Thuk lai khawng khuasak khawng om lellel. Lenggah kung suan kul lo, tuite lenggah cu suaksak thei le le ca tua thuk lai le khuasak kikal ah luih luang a paisuk dingin Jesu datsi thun ding lap tawm pia ziau ding. Tua luih tui thupha pia ding, pongguate tawh pam ding, Tahan a tuansuk ding. Lenggah kung suan a sapitui a bawlten thawl khat tul nga sak le en zali pia mengmeng ding le lai. A kipam hi mawk ahi cianga. Hi mah lo maw? Zato kul lo, Jesu kumpi suak leh. Cina peuhpeuh damsak mengmeng, han zong kul lo, Malaysia bang han leina tam luai cianga nawngkai. Jesu sam thosak meng, kaikhia mengmeng. An sai a zong i vekpi a pai pelpal kul lo. Buhsih khut dim khat le sat them khat la ziau, sia thupha piasak i vekpi a hawm thei dih ziau le lai ve. A tua kuan me pia lo mawk ding guai. Sapiang tum khat ta zong me tang khat khe langlang sa ve. Second hand ban tawng khat hong kipia zong me tang khat khe sa ve ve. A tua dan ahi ve, a thu i theih nadingin Topa'n hong hopih ciat ta hen. Kumpi dinga, leitung kumpi dinga deih mah uh ahi ve. Nang tung tua bang piang kei hen, si ken a vat cih leh, hong it mahmah ciai ka sih ding hong phal lo, kha mi ngel ciai ci leh kilawm ahi ve. Tua na ngaihsutna ci uh. Pasian a hi lo hi. Satan aw, taikhia in. Na ngaihsutna Pasian a hi lo. Pasian a pen Jesu hong si dingin ngetphiah Covid a si lo ding, singlamteh tung si ding, nang le kei mawhna hong kum tektek ding cih vantung pan gelsa hong pai ahi ve. A tua pen Peter nang tung tua bang piang kei hen va ci hi ve. Na ngaihsutna Pasian a hi lo hi. I tel thei na. Na ngaihsutna le Pasian a kituah kei nak leh dawi hi na. I TV khawngah innsung khawng dawika khawng lah kul lo, ei innkuan teng kian leng dawika hi na. Na lo. Ai na. Na lo. Na lawmpa bang dawipapi na ci leh dawipapi ci, dawinupi hi leh lai. Lamdang ka sak khat om ve, sia mung khat. Pasalte sia ahih nak leh a zite ekmek kei a haita zonga sianu ci pongmawk ahi. Ai ang, i zite sang siapi bang hi ta leh a lawmpa siapa kici lo, siamahnu lawmpa kici. Numeite hang peuhmah ka zaukhang thei lo. Tua pen Sia Tha Mung thei a ka thei se ai ve. Zong hi mai ve. Na ciu na guai. Tua hi na. Dawi thu sin le tha ngah peuhmah uh cin ah. Dawi tattat a kibawl lo. Tua dawi pa van Lucifer pen dawi suaktate vantungah kideih nawn lo ahih ciangah Mangmuhna a lian 12 a neu 7 panin ah 9 ciang. Hong sui vale, tu-in vantungah gal kidona om a. Tai ngen bek ka sak le vantungah zong ci. Dawi mangpa le a pawlte guallel ahih manin leitungah hong kilawnkhia suk hi. Vantungah kideih maw kideih lo? Zingsawl ahih sung teng vantung tawh kituak, dawi ahih teh koi teng tawh kituak? Ei omna tawh kituak. Ngai a i sap ai na, thangang pai ai na. Vantung tawh kituak nawn lo, ei hiah leitung tawh kituak. Vokpi khat pen inn nuai buancip laka i koih pen i simmawh man hi lo, lupna tung tawh kituak lo, inn nuai tawh kituak. Tua ciangah ei omna tawh kituak khin, tukhawm khinkhian ding. Dawi mangpa khawng leitung pan na zan delh sawm le hemkhia zo lo ding. Leitungah kilawnkhia suk hi. Leitungah om theih nading permit, citizenship a nei ai ve, gam mi hihna a nei ai ve. Uptuak kei siuteh Johan 16 a neu 11 ah hih leitung a ukpa pen ci vo. A leitungah om khuan ngah bek hi lo, amah a bu ci dai ai ve. Tua ciangah dawi mangpa hencipin tuipi sungah ka lawnkhia hi cih khawng pen kilawn daldal loin i upna ai ve. Ai na. Hell khuk sungah ka khia hi, khatvei ka tuan lai hi ci khawng. Tua zong sia lo. Ai a, Pasian zong a hal nai lo, kang lo ding. Tua ciangah i biakinnte khawng zong dawi a om lua. Tun zong a om lo hi lo, khawng ah zong a om kei ve. Hiah kiapna khan khawng ah a om khinkhian uh hi khawng ah. Um lo maw? Jerusalem biakinn ah ci le. Dawi mangpa in Jesu a paipih hi. Jerusalem biakinn ah Jesu a laihpuh bang dawi mangpa ho hi zaw bilbel lai ve. Na nak inntek luan Jesu bang laihpuh zaw ai ve. Amah a lam pak lo dan ai ciangah. Tun tua ciangah leitungah dawi in om khuan ngah maw ngah lo? Ngah. Ai a, ni tawm ni ciangah hell khuk sungah khiat dingin Pasian in thu khen khin, Mangmuhna, Johan 16:11 ah khen ai lo. Thu bel kikhen khin. Ai na, tuate, Mate a lian 25 a neu 41. Dawi mangpa le a pawlte ci sin uh le. A kikhul nading hell. Dawi mangpa le a pawl, a dawi mangpa hell, tua bel lamdang lo maw? A pawl a cih kuate? Ei bang na kipia pah zia maw? Ngai le, ngai le, kidotna khat hi maw? Dawi mangpa le a pawlte a cihna sungah ei hi lo, mihing pa lo. Tua kong tentan piak pen vantung piahtana thu ai ve. Adam le Eve ah Eden huanah leivui le nakguh pan a kibawl ma piahtana thu ai ve. Nak sawt ngel ve. Covid ma khawng hi ding ai ve. Gupna thugen tampi tak hih pan a pan tawm mahmah. Tua ciangah dawi mangpa le a pawlte a kikhul nading hell a cihna sungah mihing pa lo maw? A khial vantung mite. A khial vantung mi dawi a suakte hell hi na, mihing khempeuh hong khul nadingin Pasian in hell bawl hi ci lehang i lawm milim biate tawh kiseh lellel lel ding hi ve. Kala, na Pasian uh hell a hong khul tum nuam a gilo Pasian hi hong ci leh i dawn nang om lo lel ai. Maw, tua manin Pasian pen ci le, itna Pasian, agape. Itna a nei Pasian hi lo, itna Pasian. Mihingten pen itna nei, ih cianga nei lo kik thei. Sum nei, nei nawn lo. Ahi na, tua ahih manin itna bel mihingte in nei maw nei lo? LOVE, itna pen nei maw nei lo? Nei in, bangci, nei lo kik ziau thei. A neite i ve i pen. Pasian pen a nei hi lo, amah mahmah itna ahi ve mah, agape ahi ve. Amen. Tua in ci bangin ci sin uh le, al hi lo. Amah a ci i tel theih nading maw? Cikhum banga khum hi lo, amah a cikhum hi ziau ahi ve. Itna Pasian ahi cianga nang hong it cianga zong pen hang nei lo, agape hi ziau. A hang om lo, hong kanse lo. It, ithuai ka hihna hanga hong it hi loin hong it hi, hi ziau le lai ve amah pen. Ei a bel hang nei, a mel hoih ei cia it, hoih kei leh hang nei. Tua cianga hih tengah bang kimu thei? Dawi hong piankhiatna, Lucifer pan, zingsol pan dawi, dawi tattata kibawl lo. Judas Iskariot mah dawi suak, Peter zu mah Satan. Ahi na, tua ahih manin dawi hawlkhiat cancan lamsang dawi i suah loh ding kakuaisi. Khat. Nihna, dawi hawlkhia kei ni in dawi ngai ni a ci hi keng in ah, dawi mangpa ci sin uh le, kizosak loh ding. Amen. Dawi zong om ding leitung hi, nang zong om ding. Ahi hang kizosak loh ding. Na tua lai bawh dawi om hi, tua lai dawi om hi hong kicih leh, tua lai bek a om hi lo, ei gei-ah zong a om ahi ve. I Khristian suah ma lai sanga lawki lai-a sang Khristian suah khitte dawi kikihta kik zaw ahi ve. Hiang zinga an saipi Nu Cingte ka khulseih bawl masak cilcil lai-a Nu Cing in thu ngen hong samin an hong vak. Sia Thawn aw, thusuak neite in hong pai in ah, kamsangte hong pai in, na dam theih loh nau pen huan khanga phuitong phungah dawi nupi khat om in ah, tua hang hi in a dawi a phuitong kalkhia leu cin, dam nute hong kici in ah, i kalkhia diam hong ci a, ngap peuhmah kha ngei, phuitong zungzung khauh peuhmah in ah. Tua phuitong phung bek a dawi om kei, hih tengah zong a om hi, i gei-ah zong om hi, hong zawh loh ding a thupi hi ci ka. Amen. Hong zui sin aw khat, dawi thu sin vet hi teh. Dawi mangpa peuhmah ka zawh nadingin hanciam ding hi loin, zawhsa ahih lam thei ding. Hanciam lam hi loin Jesu zawhsa ahih lam nang thei kiukiau ding. A tua ding kim lai pen, hei, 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 cin. Huansak a, huansak a, phai tama, phai tama, hei, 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 ci mawk hi na. Mu thei leh teng na hai bawl si teng ci lel ding ai. Sia Tan Sen dana hawlkhiat ding hi tuak a ve. Mandalay a Sia Kam Haute pawlpi a Sia Tan Sen in lasa a ci ve. Guitar tawh cheng nek nek, cheng nek nek, nai lang sung a dang om lo tua teng. A man cianga siapa na, tua la koici dana le zang ei kei sing e, a ci le. Sia Tan Sen in, tutan vei pastor sem hih la na theih nai lo. A bang ahi a ci leh, inn sungah a kong tungte bang ci na hi a ci. Cing. Tua dan hi. Dawimangpa pen Jesu zawhsa hi in thusim lo lua kai cianga, cing, ci leh lai. Tua cia dawi peuhmah pen ci lel ding, ci lel ding, tua zong na thadah leh hi ci lel ding. En thusim lo zaw cia, ciang khong tawh, huasak, huasak a, phai tama, phai tama, hei, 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 i ci pen a thusim lo zaw nai. Mawk peuhmah. Khai le, dawi thu tua teng hi, nungakte tha na ngawh hiam aw? Tun dawi thu khit teh, amah gupkhiatna thu tua dan a pai. Dawi thu theih kul, Pasian thu theih kul, mihing thu theih kul, hell theih kul, vangam theih kul, tua pen gupna thu i a om it a foundation ahi ve. Amen. Mihing thu ci uh le. Kawlten zong lui a ciang cina mihing thu kum thum thum banga sin uh ahi ve. En kiteng ziau a kipiang piu peu i sak le. Kikawi phei ziau a kipiang phei khawng hi lo in ah, lui a ciang cin mihing thu na na om in, Russia te bang mihing pen zawng pan a piang hi a ci uh hi. Lai Siangtho um kei le zong kinai pian pen mah hi ve mate. Lawmte bang zawng tawh man kizaih in ah. A et ciangah a nang koi hi zaw na hia? Kisun lua ci. Na unau bang ci kha. I Sente leuleu bel dat nguih nam nga kigawmte mi piang hi, hi pong ai. Ei Sente hi lo, Russia te hi lo. Mihing pen koi pan hiam cih leh Piancil ai na. Piancil a lian 1, 27, Piancil a lian 2 a neu 7, Piancil a lian 2 a neu 22, Piancil a lian 4 a neu 1. Ama lim bangin ci uh le mihing piangsakin leivui panin mi bawl a, leivui pan bang bawl? Hih Adam ci pak ni maw? Hih Eva Pasian tanu tapa hi ding maw, hi lo ding? Mawhna bawl nai lo. Hi ding, mawhna bawl nai lo leh maw? Tua leh khat zui pak vua le, Johan a lian 3 a neu 16. Pasian in tapa khat bek a neihsun. Tom gen ni, bangzah nei? Khat. Adam a tapa hi in, Eva a tanu hi in, Topa Jesu a tapa hi leh Johan lian 3:16 bang ci ding? Pasian in ci vo. Tapa nih le tanu khat hong piak dongin leitung mite a it hi. Tapa nih le tanu khat hong piak dongin. Ai na, tapa nih le tanu khat a ci na. Tapa khat bek. Jesu pen Pasian tapa a cih teh Pasian in zi nei a, Jesu pen Pasian tapa a kici hi lo. Amah pen sang pen Pasian tapa kici ding hi. Kamsangte vantung mite in cikhol khin. Ai na, tua ciangah Adam le Eva Pasian tanu le tapa ahih lohna pen bangin teci pang, Johan 3:16 in teci pang. Ei zawng pan hi lo, ngau pan hi lo, dat nguih pana kibawl hi lo, Adam le Eva pana kipiang. I ci limlim Adam pana piang hi cianga Pasian ta sa suakkhia leitungah kuamah om lo. Theih ding hi pa. Pasian ta Topa Jesu bek. Topa na hopih ciat ta hen. Mawhna vai hi tuan lo. Ai na. Bilbel ah Adam le Eva Pasian tanu le tapa na hi le hoih ding ai ve. Bang hang, hih sung pana suak peuhpeuh Pasian ta hi pahpah ding. Bawng ta bawng, vok ta vok. Ai na, bawl kul lo, crusade bawl kul lo. Piangthakna hia kul lo. Hih sung pana suak peuhpeuh Pasian ta hi pahpah ding. Adam le Eva limlim, i ci limlim pana Pasian ta hi lo photphot ahih cianga mi khempeuh Pasian ta hi ngiat lo ahih cianga Johan a lian 3 a neu 19, Topa Jesu ngiat i ci hi, tui hel lo ama kammal lian. Pasian tapa kei sim lo ci uh le. Mihingte vantung gam a kah ding kuamah om lo hi. Pasian tapa kei sim lo vantung a paito ding kuamah om kei uh teh ci lel. Pasian ta kuamah om lo. Pasian ta i suah phot lo bala vangam kipai thei lo. Tua kikal sungte kai ve tua i gen nop pen. Ai na. Mawhna vai a na le hi tuan lo. Tua hanga Johan a lian 3 a neu 5 pan 7 ah Nicodemus kiangah Topa Jesu bang ci, mihing sung pana suakte ci vo. Mihing hi. Kha sung pana suakte kha mi ahi hi. Na suak kik ding hi. Ka hong cihna hangin lamdangsa kei in. A kitelpahna Nicodemus kiangah mihing sung pana suah pen mihing hi ci le lai. Pasian ta hi ci lo, mi hi ci. Kha Siangtho pana suakte kha mi ahi hi ci. Tua ahih manin born again in suak kik in ci ahi. Tua ahih manin Adam le Eve ah mawhna bawl ta kei leh, singgah ne kha ta kei leh, Pasian ta ahi na? Hi lo. Tu nong zui ua le. Mawhna bawl lote mihoih hi a, piang hi lo hi. Ahi na, mawhna bawl lo a na om pen mihoih. Mi zu ne, nang ne lo, mi hampha, mihoih. Ahi na, mi a ut banga gamta, nang na gamta hoih taka om, mihoih. Piangthak hi lo, Jesu na neih nai kei leh mihoih. Nicodemus pen kal khat ah nih vei na tang, sawm ah khat a mana a pia. Ahi na, lungno miksi kauphe a that lo. Kal khat ah nih vei na tang, mihoih mahmah ahi ve. Ahi hang Jesu in bang ci, born again in, piangthak in ci ahi ve. A gamtat a kikhel ding a gen ahi a, a kha a gen hi ding hi pa lian. Mihing in ah pumpi, lungsim, kha nei. Ahi na, Topa pen mawh hong cih det kei pen hih i kha ahi ve. Tua hi ciangah Nicodemus kiangah piangthak in a cih pen, born again in a cih pen, a gamtat a kikhel ding ci lehang la, hih pa ei leitung khamtheihte gen lo, an nangawn a tang. Mi tawh kitawng kisel cih gen lo, miksi lungno kauphe nangawn a that lo. Hong gen vet pak ning ei le, gen zuak kaih teh. Ganhing that ngam lo ahih ciang tui a dawn ding uh te puan tawh khai uh ahi. Lungno mit tawh kimu zo lo om ahih cianga, tua dawn suk leng i gil nading cih cianmai hi lo. Pasian in ganhing vat mong ci ding. Mawh nei hi lian. Cih la sia ding uh cianga ei nute dana hual vik phei cih dan hi lo. Ei a bel i khualam khawngah hih ci vik phei mawk uh inah, kawmzawl bangah kibang dang vial inah, kivei ganggang ahi ve. Uino bangin ne nuam ahi ciah cih kawikawi ahi ve. Amau cil a siat uh takteh vik phei lo inah suang tungah cil sia uh. Tua gamtat kidawmte in maw, Farisai laitheite in. Nicodemus pen tuate amau thukham zuite hi lo, a hilh a sia ahi ve. Gamtat pha zuite hi lo, gamtat pha zuite a hilh a sia ahi ve mah. Cil a siat dingte suang tungah, bang hang hih khawng phesuk leh miksi that kha ding. Suang tung, tua suang pen tungah cil sian, pai le bang lo khat na kha leh cil lau leuleu ahih ciangah a it ta uh a guang inah, kun khehkhen tui sungah khia uh ahi ve. Satak kidawm uh ahi ve. Lama pai uh teh ei dana khuadakdak a mi phukha kei ci lo inah, lama pai uh takteh a khepi mu pan zung li ciang bek en a pai uh. Ni ci pai. Tua pen a sitai thohna hi lo inah, hih cinah miksi khawng a muh den leh, ei, ci a kan uh ahi ve. Ei bel a kua ciang tawh hla zun a pek pawl ih cia. Zong nopna khat nei nong ahi ve. Hih kan cin lai khawng a. A gamtat hoih maw, hoih lo? Hoih. Mihoih. Ahi na, a yang Jesu in bang ci, na gamtat hoih mahmah ite nang pen piangthak ta ci ei, vantung gam tung ni ci ei, ci lo. Nicodemus aw, mihing sung pana na suah pen mihing na hi hi. Kha Siangtho tawh suak kik in. A cihteh, born again a cih takteh, a gamtat a kikhel ding a gen hi lo, a kha a gen ahi ve. Topa'n a hopih ciat ta hen. Amen. Tua hi ciangah ei gamtat pha cihte pen na ngaihsun uh. I gamtat pha cihte maw, baih mahmah hi ve. Mawhna bawl loh teng ahi ve, en gamtat pha hi cih. Zatep kei ei, a gamtat hoih ei. Zu ne kei ei, a gamtat hoih ei. Khaini muam kei ei, a gamtat hoih ei. Mawhna bawl loh gamtat pha hi lo. Tep lo, dawn lo, muam lo pen gamtatna pha hi lo. Gamtat loh pha ahi ve. Ahi na. A sia bawl loh pen gamtatna pha hi lo. Gamtat loh pha. Tep lo, muam lo, dawn lo a hong om khit teh, a pha hong bawl toh teh gamtatna pha hi pan. A kitelna, gilkial khat gilvahsak thei, khuadam khat khualumsak thei, khamangthang ta dinga a neihsa a khitui khawng kizang thei ta. A pha hong bawl toh teh gamtatna pha hi bekin, a sia bawl loh ciang gamtat pha hi lo ahi ve. Gamtat pha pen i lawmten zozo ahi ve. Vantung gam tung lo ding na cihte un. Ahi na, nu le pa zahtak khawng, cimawh genthei huh khawng. i Covid lockdown lai khawng banga antang khawng kihawm hi, sanpiuh kihawm hi, tua kihawm hi a cihte, piangthak lo i cih Kawlte khawng in milak a hawm ahi ve. Ei piangthakte in pawl sungah hawm. Sathau le antang hong kihawm ding hi, pawl sung teng bek lian kipia ding hi, ci ve. En gamgi ne. Amau pawl i suah phot kul ahi ve. Kawlte in pawl sung teng bek lian a hawm lo, milak a hawm. Tuate, tua milak a hawm i cihte, lawki na cihte uh ahi. Ei sang hoih zaw ahi. Inn mai khawngah tui vot bel koih uh ahi ve. Aina! A siangtho mah koih uh ahi ve. Lampi a dangtakte dawn ding. Ei nang kidawn leng bangbang dau peuh ci mai ve. A taktak ci leng gamtatna pha a cih taktak pen ei a pen gamtatna pha hi lo, gamtat loh pha ahi ve. A sia bawl loh ciang, zatep lo gamtatna pha peuh ci mawmaw. Uat gen leng vok hai ni muam om khol lo ahi ve. Ak zatep om ngei lo. Thankik bang ka piak uh leh than a kam a khai ni koih kilum let lian, nusepa lian. Vok khai ni muam om lo, ak zatep om lo. Bawngtui buk muam cih bang om lo ai. Zatep lo, khai ni muam lo, tui buk muam lo a na om pen gamtatna pha hi lo, uat gen mahmah leng bawng dan vok dan hi pan ai. A pha na bawl toh teh gamtatna pha hi pan. Tua ciang kihoihsak se lo ding. I telna, hehsuahna i lut theih nadinga i kiheuhna ahi ve. La sungah Topa sung lungdam ngah nuam ten kisak theihna pa in ci ve. Halleluiah. Tua ciangah mawhna bawl lo peuhpeuh mi piangthak a lak latlat ding hi lo ahi ve. Mi hoih, ai ke, mi hampha. Aina, piangthak i cih pen na kha bawl na gen ding. Na kha le Jesu kizom ngiat ding. Amen. Tua ciangah hih pumpi maw, gen dan kibang lo, pumpi kikhel ding. Na pumpi kikhelna na lungsim hoihsak ding, na lungsim in na kha puak ding. Tua pen genna nam khat ahi ve. Kei gospel tua hi lo. Nang le nang kikhel zo lo. Nang le nang na kikhel zo a, sikan peuh tawh na kikhel zo le na kikhel zawhna kiphasak ding na hi. Na zawhna piciang nei ding. Nang thu ngen zo, a ngen zo lote. Nang an tang zo, a tang zo lote. Nang piakhia zo, a piakhia zo lote. Nang zatep, a tep lote. Etna khat nei ding na hi. Tuate baih lo. An tangtang kei a i kiphiatsak se sang, ne kingkeng ding, laihpuai bang lala ding, a sa ci ke daizin bang ne ding, daileng kaihkaih ding, mi gilel ding, lawhcing lua. An tang kei ni cih sermon in bel na la ken la, an tang a kiphatsak hi ci pen zuihna nuai a lawhcing a omte. Aina. Tua hi ciangah hih lai in ling nei ding ahi. Zatep kei long kitep lo sak. Aina, zuanek kei lo kine lo sak in a nette etna khat nei ahi. Tua hi ciangah nang kikhel zo lo, kikhelna in na lungsim ah puak ding, na lungsim in na kha cih pen kei bang ka gospel hi lo. Kei gospel pen nang kikhel zo lo, na kha bawn a gen phot ding. Na hoihna hang hi lo. Hehpihna, hehsuahna tawh na kha bawn a gen dingin, na kha in na lungsim a puak dingin na pumpi kikhel ding. Tua hi zaw hi. Tua dingin Topa'n thupha ta hen. Zan vai ahih ciangin a hong sau gen kha dektak ing a. Tun, mi hoih leh, ci le, mi piangthak. Tua i tel nading i cihna hi ve. Oh, hih dan hi. Piangthak lo sa in na hoih a bawl om le lai ve. Na hoih a sem om ahi. Na ci uh na. I cimawh genthei khawng zong huh lele. Aina, itna zong nei lele. Zong thukhual lele. Zong siang gen le hausa ding khawng zong kifi tai ve ei lam bang hileh. Aina, aia, na sih khitte na pai nading na tel hiam, cin va dong le teh tel lo ai ve. Aia, a Ama i zawh pen ei bat ding hi lo. Cimawh genthei khong huh kei, migih kei, zong siangtho kei, nuntakna siangtho nei kei. Mihoih, Nikodem dan ahi ve. Naupangten lap khol kei nu cinah ko a lian lam pawl in lap nin ei pawl in. Nidang Christmas cianga i biakinn tualah takung kiphut ai ve. Tua tengah Christmas letsong kikhai in i khai zawh pen bang hiam cileh mutpuak tawm man pen aih cia. Mutpuak. 5000 man khawng leileng san pah zihziah le laih cia. Lungdam mawh letsong. Nidang tuiphum khawng mah amah hong piang ci laih cianga kei a tuiphum cik pana khangkhia kaih cianga 100 khawng khaini khawng, khaini zong om nai kei lai. 100 ciang hinah. Tua zong kikham se lo ai ve. Upa zahtak zaw deuhdeuh ta dinga zapi bang letsonga kikhai ai ve. Tua zapi zong bang hiam cileh nidanga suai uh dawng a kicite hinah. Papite zanah lai ding pen baita tadensa. Min bang thu teng piang hiam cia lai a sim le en zial in tep tum maw. Natna ngah lawh. Min tadensa simin pilna ngah. En tadensa tep sukin na ngah sipah. Pasate zong pawlpi in delegate ciangah a kipsak siapa za ding cin tua pen tam luai cia kum khat a khom de cia a phung a kikoih ip khat. Ama takgaina, ama takgaina guai. Mutpuak a kipeh tawm. Aina. Pai tawh pak le hehpihna tawh nang na Lai Siangtho tung pai pak uh. Lai Siangtho tawh. Na Lai Siangtho na dom tawh le. Amah piangthakin ah a kha born again in hiah a kha maw? Piangthakin Pasian tawh kizomin ahih leh hih pen zuthawl hi loin khaini hi loin tuibuh hi sam lo ahih manin Lai Siangtho ahih manin Pasian gah hi photphot sam ahi ve, photphot in i sim kei phial zong. Tawi leng mi na sim hong sa zaw deuh ding. Tua cianga Lai Siangtho pen Pasian gah cianga a pianthak a, a kha a born again le a kung le a gah kituak ahi ve. A yang piangthak lo khat in khut nei te tawi thei le lai ve. Aina, tua cia piangthak lo pi a Lai Siangtho tawi a om le bang hi ding, takkung tungah mutpuak. Piangthak lote zong halleluiah ci thei ve. A khiatna bang mutpuak a ci nai. Na kilawm hi Topa, a khiatna bang mutpuak, mutpuak. A la kisa thei le lai ve. Tuate pen Pasian phat hi lo. Lasa, hih tungsiah pan lasa. Lasa le ci le Pasian phat kibang lo ai ve. Tun hih tengah zong i vek a tua dan i ve. I sak ngeingai hanga nam nih kiom den. Pasian a phat le lasa om ai ve. Khoi tua lawm na mutpuak gol peuh mai. Lungdam ei le na tua le. Tua ciangah a piangthakten a tawi le a kung le a gah kituak. Tua ciangah piangthak lopi in cio le na hoih a sem om lel hi. Aina piangthak lopi khawnga itna nei ai ve. Itna, lungduaina, migitna, cihtakna, sianthona. A khiatna bang mutpuak, puak, puak a cihna a kinei ai ve. Tua ahih manin Topa Jesu'n bang ci, a pua tumul cio le a sungah hangsan ngia, manghan tawh na kibang uh hi a ci ek tua ai ve. Aina na khau born again lo. Ahih manin manghan a cih pen nidanga pen han pen a hau a lian a bua mangte bek pen oh cuipi a kibawl zo ai ve. Tun bel neih le lamteng tawh oh na bawlsak vo cia sum hong khak zel nai ciang ua. A tawh kizut kikek ai ve. Hante hoih thei mahmah ai ve. Zong deihhuai phial zian ve. A tung zol kilkel ai ve. Han kuang zuatnate bang en leng vo ip la huai ke zol kelkal ke. USA ta bang mu ke ka ve, ka pai nai lo hanga. Hoih ke ai ve. Na deih pian un a. A sungah bang om misi uih. Piangthak lopi a na hoih sem, piangthak nai lopi a gamtatna khawng a gen kangkang a ge a zui keite pen a tung taih, a sungah misi uih, a tung tumul, a sungah hangsan, ci-a Topa Jesu gen hi, kei gen hi lo ahi. Tua ahih manin tuni-in ah hih tun Piancil a lian 2, a neu 22, nakguh panin numei bawl a, nakguh pan. Hih zong ka gen ziat hi in, lawmten bel za dah thei in ah, ken meh a Lai Siangtho a gen hi le ding in ah, leivui pan pen Adam, Adam i cih pen pasal ahi ve. Leivui pan pen mi bawl a ci se mah ahi ve. Nakguh pan mi bawl a ci lo, numei bawl a ci ahi ve. Tua ciang numeite pen mi hi lo, numei. Hi lo, a Lai Siangtho dan i cihna ahi ve. Mi khat bawl leuleu in numei kici hi ci lo ahi ve. Nakguh pan, leivui pan Adam pasal, nakguh pan numei. Judah mite tangthu i gen lo a Pasian thu kigen thei lo. Tang hamphat kei uh ahi ve. Thuk lai khawngah Jesu na suak le bel, aina, Bethlehem ah a pai laitakin, Jordan ah a pai laitakin cih khawngte pen, lo phei ah a pai phei laitakin cina khat a damsak hi khawng ci ding ahi ve. Na ci uh na. A Judah mite tangthu i gen bro ke, amau tamai ahi, amau i tamai ngehte pen bang om hiam cih leh, numei pen misa zia na kiguang lo. Amau a maw, kong neng ngaih lohna uh hi tuan lo. Mipi 5000 an vak a, 4000 an vak hi, Lai Siangtho sungah om tektek ahi ve. En suk leh teh, numei kisim lo hi ci se ahi ve. Egypt gam pan Kanaan gam a pai zong mi teng guk ci-a, numei le naupang kisim lo hi ci se. Mi a cih nak le nopa ngiat lo. Tua hanga Paunak Lai Siangtho in ah, Paunak a lian 18, a neu 22 ah, zi a mu zote ci maw, na hoih mu hi. Mi mu hi ci lo, na mu hi. Thuhilhna a lian 7, a neu 28. Zui uh. Pasal 1000 ciang khat bang a hoih a om theihna, numei khempeuh lakah a hoih cih bang a om loh lam ka phawk kha hi. Halleluiah. Pasal tulte bangzah hoih, numei khempeuh lakah a hoih om ngiat lo. Kei ci hi lo, Solomon cih. Takpi na up kei leh a Facebook kan ve. Mon no a ci hi na. Nang zong hoih tuan kei cia ei ci leh cin. Aman numei hoih om lo bang cia hiah hong at lai zai ta, zi bangzah nei, 1000 nua venvan kei. Numei 1000 tawh kithuah ciangah numeite thu a tel buang sam mah ke. Ei khat ta tawh i kithuah zong tel kei hi ve. Mawk peuhmah. Ei ate zong a neu lek lang hang a bek khan thei mahmah ei. Numei pawlkhat bang bel tan bang neu pian tihteih zen in a, tua bang thep tihteih zen. Muh bang pan siuhseuh pian zen. Thugip neu khat kuah lilek in a tawh khempeuh a khut sungah om hi leh la. Numei neu teih tauh tata pen a lawmpate gol citciah dan. Tua hi na. Sia Pum nang pen zi 1000 nei cih pen nitak khat khat ta tawh lum le pen kum khat a zo lo hi ci pongmawk ai. A calendar tawh tuat pongmawk ai. Tua hi ciangah pasal 1000 teh numei hoih om lo hi ci. Numei piangthak lote bang hi ci-a lai ei. Paunak a lian 7. Deihtak si zo, a neu 11. Thu ngaihsun thei lo numei melhoih pen vokpi muka omna khamnak bah tawh kibang hi. Veuvau lai. A piangthak vet lo numeite pen vokpi muka. Tua cianga tua hi. Thai nga hia. Lawmte Grab car sap cena kikhawm ina vokpi muka khamnak bah hi ta ci lai. Phamawh lo. I hoih lohnate, i kicin lohnate mimal mel le thang tawh ken hong ko lo hi. Nang i a ne chet tawh hong ko lo hi. Lai Siangtho kammal tungtawnin Pasian mai-ah a kicing om lo hiang cih a kilak hi ve. Tua in nang leitang hoih hong suaksak kik ding ahi ve. Halleluiah. Amen. Tun mawhna i bawlteh mawh nei sanna khat maw? Mawh nei, mawhna i bawl ciang mawh nei sanna khat. I bawlteh a nei hi khangin nei ih ciang a bawl hi zaw hang sanna nih ahi ve. A tamzaw battalion-te ci ziau nin mi pawl lo leng hoih kei na, a gam a lei uh tawh zong om hi teh. Amau pen mawhna i bawl ciang mawh nei ci-a sang hoih cianga bawl loh sawm hoihna i telna. Ei Khristiante pen i tel khit kim khol lo ha. I bawlte mawh nei kihi lo hi, ei sanna pen mawh nei khin ih cianga bawl hi zaw. I bawlte mawh nei hi lo, a nei khin ih cianga. Ui pen a ham mana ui hi lo ahi ve. Ui aih cianga hong ham ahi ve. Aina, tua ahih manin tua mawhna pen Eden huanah singkung nam thum hong po. Tua pen Piancil a lian 2 a neu 9 ah, a deihhuai nek dingah a hoih singkung ci uh le. Huan laizangah nuntakna singkung, a pha le a sia theihna. Hih pen thukham khat hina, ne ken hina, thukham pen khat maw, thupiak pen 10. Sinai mual tungah na nu na pa zahtakin, Sabbath ni siangthosak in, aina, mi that kei in, tua kei in, kei in a kicih pen 10 hina, thupiak 10 in thukham khat, thukham khat pen ne ken, aina. Tua hina, Johan masa a lian 3 a neu 4 ah mawhna i cih pen ci uh le. Thukham palsatna, thukham palsat khempeuh a mawh, mawhna thaman in sihna hell. Rom a lian 6 a neu 23. Aina, tua singgah nekna hanga mi khempeuh mawh a cih hih sung pana hong piang Adam le Eve i suan singgah a nek ma vua ta nei lo, singgah a nek sia tang nei in tuate pen Piancil a lian 4 a neu 1 ah mipa in ama zi Eve luppih a amah gai in kai nei hi. Tua pen pa sal suan kici. Dena leivui pan mi, nagu pan numei, tua pen Pasian i khutma le tama Pasian i sep. Aina, hih lai-ah pen Pasian khutma hi lo inah kiten cianga a piangte, nang le keite pen bang hong ciang le pasal suan kici inah Piancil a lian 3 a neu 15 ah hong zui sin uh le, numei suanin na lutang hong suzan ding hi. Gulpi a Pasian in bang ci ta, numei suanin. Numei suan a cih pen Luka a lian 1:31, nang gai in tapa na nei ding hi. Topa Jesu pen numei suan kici hi. Nang le keite pen kiten ciangah a piangte i ciangah pasal suan kici manin, ei pasal suante pen mawhna bawlte mawh nei hi lo, nei khin a ci nei na hi ve. Hong zui le, mawhna a tam bawl, a tawm bawl, a bawl lo ki-om a kinei hi. A bawl lote in zong bangci nei. Aina, un, mawhna a tam bawl i mitmuh om ai vei khawng a zaw. Tuate a bawl, a tawm bawl zaw deuh. Mawhna pil. pilvang taka hak gega bawl. Pasian bekin mu, min mu lo. Tuate pen mawhna pil. Hua keel khawng a tawdawk zen a omte pen mawhna tawta. Eite pawl pen mawhna pil. Hai na, hih khiankhian. Aya, a bawl vet lo om lian maw? Mawhna a bawl vet lote dong bang ci? Nei. Na neihna kong gen dia. Amah i sin ciangah i siam om ai ve. Mangpa computer sin ciangah kisiam in ten ngia kici ai ve. Sin ciangah theih. Ai ang sin lohsa i siam om ai ve. Hazatna, buaihamna, kiphatsak phelphalna, gitlohna. Ai na, hazatna tenta na om na. Muhdahna sang cih bang om khol lo ai ve. Siam lel hi ve. Mi muhdah thei, mi muhdah thei maw, muhdah thei lo? Muhdah denden khang. Ai ang muhdah theihna khaici pen i va toptawm hi loin hih sungah a ci tun zong a om, deih hunhun a zat ziahziah ai ve. Hazatna, huaihamna, kiphatsakna, muhdahna, cihna teng pen tentan i kahna, na sisan sungah om maw om lo? A gah hun om, a gah loh hun om hi lel in, a ci nei maw nei lo? Cikte bei ding, heh, hiah, hankhuk sung na tun masiah bei lo ding. Leitungah na hin lai teng beng lo. Ai ang a phatdawm hun om. Kikhawmkhawm dingin na kilawm hi Topa cin la khawng sa het hat leng phadawm, bei hi lo, phadawm. Tua zong kah lei tuaksuk hi leng hong kah kik thei lai lai le. Tua hi cianga, hazatna i neihna kong gen dia. Ko lam bangah palianten zan ni mawtaw khat lei ei a kicih teh nuam ngei hang ei a ci tam lo lo. A bat lak a zit cia piak ding ci e ci lai ang ai. Tua vaila khat om ai ve. Nucingte tanu tan sawm ong ei a kicih teh nuam hang ei kici lo. Galkapte onsak hi e kici le lai. Ei zong i lawmte USA a leng ding khong heh lo na piangin kinuam pukpuk lo khol lo ai. USA zong Malaysia mah nop zaw lele. Lungtang man lote i lahna hi. A ci nei maw nei lo? Tua ciah kihoihsak nang kuamah om lo. Tuate kong gete Pasian hehsuahna sungah i lut nang hi ta hi ve. Halleluiah. Hiah haikung khat poto ding bangmah gah lo ding, haikung khat poto ding 100 gah ding, haikung khat poto ding 1000 gah ding, koi sit pen ding? Hai ahihna kibang maw kibang lo? Tua leh hih teng hai hi maw hai hi lo cih pen a gah pan mat kila maw a ci pan? A gah pan mat kila lo, a ci pan mat kila hi ve. Nang pen mawhna nei maw nei lo maw cih na gah pan hong ki-en lo. Mawhna tam bawl, 100 gah, tawm bawl, gah lo, bawl lo, Pasian in koi pan hong en? A ci Adam pan hong en ahi. Ahi na. Tua cianga mi khempeuh, Roma lian 3 a neu 23 ah mi khempeuh mawhciat a ci maw? Kua teng mawhciat a? Mi a cihna lakah kua teng kihel hiam cih leh Topa Jesu le ganhing sim loh teng mi kici. Ka deihna khat om ahi ve. Mi khempeuh a huamsak lo i cianga Khristiante lakah mi khempeuh mawh cih Lai Siangtho a paihna om nai lo. Ahi na, tua mi khempeuh mawh lakah ganhing le Topa Jesu sim loh teng mi kici ahi cianga ko ti Tedim Baptist Convention ah Sia En No zong mi, ZBCM Convention ah Sia Khual zong mi, ASLB ah Sia Lam Cin Thang zong mi, AG sungah U Myo Chit zong mi. Hi lai lo dia. Bang teng om lai. Mi. Mi khempeuh a cihna sungah ganhing le Topa Jesu lo teng pa hi cih nong tel, i tel tekteh gumpa kisam thei pan hi hang. Amen. Halleluiah. Tua pen bawlmawhna hi lo hi. A ci hi. Aina. Tua ciangah mawhna khawng i bawl a, i kitot a, i kilai a, i kigil lo, i kitot ngeingai khawng pen i ci a man mahmah ahi ve. Man. Late 51 tang 5-na, ka nu gil sungah a om lai pekah a mawh hing ci leh ciangah i gitloh kei sesa khong pen amah i khaici a man hi bilbel ahi. Bawng hong suak dingin tua bawng no inah kikikiki hong ci le man lo ahi ve. Vok no khat hong paikhia dingin baw hong ci pen pan le man lo ahi ve. Ui no khat hong suak dingin ciak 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 hong ci le man lo ahi ve. Aina, dente kikhop tuahte hih lampi a tuaksuk dingin singkhuak hong tawh kisat gawp ding, kitum ding, kiphuai gawp ding, tua pen a dan hi zaw ahi ve. Mawh nei. Tua hi cianga mawhna nei gige piangthak lo vet a om pen aina, tua bang pen khaici man. Ei la piangthak khol lo inah, a born again la born again ngap khol lo inah, gamtatna lam hoihsana, migitna, lungduaina, cihtakna, hoihna, dikna, sianthona, dau dau. Tuate pen bawng no khat, bawng hong suak inah ngit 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 a ci tawh kibang. Vok no khat suakin baw a ci tawh kibang. Itna, lungduaina a ci tawh. Sunglam pana mawh nei hi ve. Kiphuai gawp ding, kilai ding, kipet gawp ding. Tua pen na ci a man hi zaw ve. Tua hanga Paul in na ngai o, ka mawk ci lo hi. Rom 6:20 ah piangthak nai lote gamtat pha, gamtat ah le lun ci. Ama a dan en hong sim ning maw. Mawhna khut sungah na om laitakun ci vo. Pasian deihna bangin na gamtat ding uh kisam se lo hi. Kisat gawp le lun, na ci uh man zaw hi ci le lai. Tua ahih maninah hih mi khempeuh mawh cih hih pen pasal suan pen nang le keite pasal suan pan a piangkhia khempeuh pen Johan a lian 8 a neu 44 hong tun takteh na pau dawimangpa ahi hi ci le lai ve. Mawh neite na hi uh hi hong ci nawn lo, dawi ci ngiat ai ve. A nang a nang a dawi, mawhna nei cih bang hi lo, dawi. Na hoih le zong dawi hoih. Na gamtat a hoih mahmah lo, dawi gamtat hoih. Hi lel. Tua pen Lai Siangtho dan hi. Ken mimal a ko hi lo, Lai Siangtho a pai ka gen nopna hi. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Tua teng khempeuh mawhna thaman sihna hell hi ci-inah, dena kong helh zal khat, hell pen mihingte kikhul nadingin Pasian a bawl hi lo a, a khial vantung mite le dawimangpa ding hi. Ahi a, mihingte in singgah ne ahih manin hell khuk sung pen Pasian hong koih hi loin mihingte teel hi zaw hi. Pasian mawh lo hi. Ahi na, tun zo dekdek tang ei. I kiphatsakna teng hong dai zaw deuh ei. Ei bel i zawhna tantan khat khong a hi lanlante i ciana kisialhna bel hi kei ma ci la. Ahi na, 100 na tep loh khat peuh siangtho kisa pah khawngin he se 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 ciana. Nih vei khawng thu ngen le cin kisialhna bel hi kei he ci la pah na hi cianga. Kiphatsak kha lo ding. Tua cianga tuate na tel cianga kiphatsak nading om lo cih la om hi ven maw? Tua pen na loudspeaker bek pan hong pai lo dingin na awm pan hong pai ding. Tun kiphasak nading om lo ciangah a la bek san kiphasak pian hi ciangah. Kiphasak nading om lo ci ciangah. Tun mihingte tung pan a gahkhia mawhna maw? Mihing in pen mawhna bawl thei, ahi hang mawhna kem thei lo. I telna, mihing in ci sin aw le, mawhna bawl thei a, kem thei lo hi. Mawhna kem pen Pasian hi. Bang hang? Mawh hong ci pen Pasian ahi ve. I mawhna bawl dingin a en a case pen en kem thei pah leng dik bilbel lai ve. I deih lote bang ci ding? Pai thei hi le lai ve. Vak nuam ing ei. Zui do. Ciat cing manawh ning hi no. A tua ding hi na. Ahi hang mihing in mawhna bawl thei in, ahi hang kem thei ngiat lo. Mawh hong ci pen Pasian ahih ciangah a kem pan hong maisakte a mai. Nang tung pan mawhna a mai ding khawng thupi lo. Mawh hong ci pan hong maisakte a mai hi bek ahi ve. I telna. Tua hanga mawhna omna pen Piancil a lian 6 a neu 5 pan 6 ah mihingte gitloh gamtat khialhnate hangin ci lo dau sin maw le. Pasian lungtang dahsak hi. Jeremiah lian 4 a neu 19. Ka lungtang, ka lungtang na ka sa hi. I mawhna pen Pasian lungtangah bang hi cih thu ahi ve. Ahi na, tua hi ciangah hih lai-a mawhna pen khatna ah i nu sung pan i suahkhiat khit ciangah te ahi ve, tua pen ka gen nopna maw. Pen khatna ah lungsim, nihna ah gamtat, thumna ah kampau. Ci daudau pong dih ni. Lungsim, gamtat, kampau. Hih teng pen thuma kong gen hang khat in, innkuan khat ahi ve hih teng pen. I nu sung pan i suahkhiat ciangah bang pai ta, seihkui yen pai. Tua khit takteh gamtat le kampau in zui ahi ve. Ahi na, tua hi in, hong tom gen zanzan leng. Mi kim in ah i zawh loh hang a tamzaw in pen gamtat le kampau pen mi muhna ciangah a etlawm thei om ahi ve. A gamtat zong a etlawm zaw deuh om hi veng maw? Kampau zong a pau lo zaw deuh zong om sam hi ve. A nak kamtam lua la om veve sam hi na. A diakin numeite bang kamtam deuh na hih ciang uh a. Numeite bang kamtam lua cia a ihmut khitte zong mumang pau lai zen uh a. Tua hanga pasalte a lung a sih cianga a lungtang kite sinah a lungtang a khawlte si kici a. Numeite a lungtang a khawlte a si kici lo. A lei a khawlte a si. Bang hang a lei, a lungtang a khawl zawh a lei tangtang lai. Papi khat bang a lawmnu thuak lah kei ahih ciangah a vengpa kiangah va hawh. Kihehnem kei sang. Lawm ka lawmnu peuhmah baih lo. Hilh le hilh loh kibang. Hih lam gen leng hia leng. Hih lam ka gen hia leng. Ci zen ahi. A lawmpan, nang a hia na gen hia leng, hia na gen hia leng, a hoih ngel ke. Ken a lang ni a ka gen a kam a leng ci ahi. Thu pen, na thugen khat pen kigen kawikawi hen cih na deih le pen khat kiangah koimah na gen sawn ken maw? Ci lehte tha ngah pan a man zang, nang zong koimah na gen ken ci. Gen lo dingah kisawl kawikawi. Tua pen bang kici, kuamah thei loh kala minthang kici a. Topa Jesu bekin a zawh mihing sisan sungah a kizo lo koi hiam cileh lungsim. Siavuante lungtang etna nei, lungsim etna nei lo. Lungsim etna nei pen Pasian. Mihing ta pen dat pong. Pasian a pen dat man. Tua ciah ei a dat pong ahih cianga a pawi an teng mawk cia. I mah, man i kizaihte i lungsim suak le i kizaih dia. A tua hi le lai ve. Ka dek teng hong zaih in cih bang om lo ai. teng zai o cih bang ngei lo ai ve. Mani kizaihte hih teng mah kizai phei ai ve. Ai na, mani kizaihte i lungsim suak leh kuaman kizaih lo ding cih i tel manin i lungsim a hoih loh lam pen mi hong theih ma-in ei kitel ziau. Na ci uh na, i lungsim i kitheih loh pen Topa thupha ai ve. I lungsim kitheih peuhmah leng pawlpi khat a hih teng zah tu ziahzuah lo ding. Hun man mah kibawh gawp ding ve. Hih tengah Sia Thawn lungsim, hih lai-ah Pastor pa lungsim ci leu ci. Na mei uh aw pak sin uh ci kai. Tua ciangah lungsim zaihna pen Pasian in ei ciangah datman in, inn ah datman suang zong kuamah om lo ngei ai ve. Ai na, hun nuam khat teng a kisuang hi na. Hua teng khawng a kisuang hi. Hua pen ka pa nak guh hi maw, hua ka nu TB hi na. Hua ka sanggamnu i hai hut vei kei na hua hi. Lungno suang kuamah om lo. Pasian mai-ah datman bangah a kilak sinsen ahi ve, i lungsim pen maw. Tua ahih manin Pasian in ah i lungsim hong tel hi. Ai na, tua pen i tel mahmah nak leh hehsuahna i lut loh a phamawh. Amen. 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 Thukham ah pen mi that ken ci ai ve. Mate lian nga hong khangsak in ah Topa Jesu'n bang ci, 27 khawng, mawltung thuhilhna thukham teng phel suksuk hi ven maw. Mi that ken cih pen zuih hak maw, zuih hak lo? Mi that ken cih pen zuih nop mahmah ai ve. That ken, vaiveng mahmah lel ai ve. Mi that in ai ve, zuih hak zaw. Hi mah hia? Mi a ngawng dawh lo dih ve. Nupite bangbang kua that zo lai zang ding nai ua. Hikpi zong deh lum zo lo. Mi that ken, zuih nop maw, zuih nop lo? Zuih nop mahmah. Ahih cianga thukham hilhsiate Farisaite in hih thukham zuih nop, mi that lo ahih cianga Jesu losa ngap mahmah uh ahi ve. Topa Jesu in no mi thah loh ciang, mawhna bawl loh ciang hoih kisa maw? Ken kong cih in ah, ai na, a muhdah leh that khin ci ve, tempa nawn lo, tut phiuphiau sa lutat muh. I mu thei kei leh hamang i ngaihsut tam kei ve. I muhdah, Sia Zil Mam in a ci ve, i muhdah peuhpeuh si pahpah leh i zite tuk masa lo dia ci dah. Muhdah denden sam hangin muhdah vat hun om thei. Ai na, heh thei maw, heh thei lo? Heh denden lo, heh thei. Tua heh theih zong tentanna ka hi lo, a ci a om. Ai na, ai a heh zong sawmtawm theih om lo. Tuni nitak nai 3 ciang heh ding. 3 leh lang khawl ning ei, an ne phot in ah. A vot dawn hi thiat in ah. Nai 5 kipan kik ding. Amah hong gah pha kai ve. Mi that ken ciang bel laivuanna ong tek sam hi lo hi a. Ai hang, a muhdah leh that khin ciangin a bel, tuni-in mi muhdah theihna pen nei keng na cih leh bel nang mihing hi lo lel. Ai na, ngaihtheihna nei maw, nei lo? Nei. Ngaihtheihna na neih mah bangin langtai tuan lo, muhdah theihna zong na sungah a nih a, unau khawm a om khawm litlet. Hi le lai ve, lu e ciang sungah, mihing thu sungah. Ai na, muhdah leh that khin ci tak ve, i lungsim siang maw, siang lo? Tun, numei pasal mawhna bawl ken ci leuleu. Tua zong a bawl zong om, a bawl lo zong om. Ai hang a bawl lo pawl hong kihoihsak ahih ciang Topa Jesu'n bang ci, mawhpih nopna lungsim tawh na et leh ci leuleu. Ai ve, i mit tawh lo ahih cianga hoihsak tam kei. Papite bang vakvak sa leh a tunte a zite a lungkeke ai. Hi peuhmah bang cih thelthal peuhmah. Ok, sim phaphat ni. Vantungah ka kham lo hu ding hi. Mun dang a bel ci kai ve. Numei le pasal mawhna bawl ken a ci, a thukham zui zo na hiam? Ai keh a senpi lo hiam? Ei pawl. Numei pasal mawhna bawl ken cih pen a thukham zui zo takpi maw? Ai keh a lemtang lo maw? Amah numei pasal mawhna bawl cih a kipia pian teng mel lam khawng a sum mai zaw deuh teng ai ve. Ei khawng bawl ding ci leng pen naupangten mu le zong kap kei mawk ai ciang a. Hei! Hei! In ei bel mawh ngiat lo ve. Zui zo ngiat e. Hawh kei a thukham zui zo mah ci phaphawn ni. Amah HIV neite khawng pen mel hoih te ngai ve. A mel uh hoih ahih cianga na phauh pian kha uh na natna a ngah uh ahi ve. Ei pawl bel siang kei le i cidam lele. I si hoih ngiat e. Phamawh kei a thukham zui zo mah ci photphot dih ni. Aia, mawhpih nopna lungsim tawh na et leh a cihte i mit tawh lo ahih cianga hoihsak theihna khat ming a kinei ahi ve. Ngaih theihna khat a kinei ahi ve. Tua Topa sunah laivuanna na ol lohna hong gensuk ziau ahi ve. Tua manin thukham 10 pen Jesu in kicingsak kei le kizui zo a, hong kicinsak teh kizui zo nawn lo a, a kizui zo nawn lo dingah hong bawlsak zong ahi hi. Kei loin kuamah vantung gam tung zo kei nuteh a hong ci ahi ve. Amen. Amen. Tua hin hih teng pen lungsim gamtat kampau pen Pasian mai-ah nisima laivuan bang hi leng gong thu ah a kike den ahi. Na tel mahmah de maw? Lung tun zong kampau zong khial maw khial lo? Hon khat na gen siat khit ciang uh ang tung hi lel nai ve uh. Tun zong i crusade man ciang, i crusade man ciangah hong gensia dingte pen hong kikhawm lote hi lo, hihte hi zaw ahi ve. Amah ngeina e. Sang thei lel kai ve. La sungah zong om ve. Nung ciang i min bangci than ding cih tun kithei nai lo ci lel ai. Mi gensiat zong na kidop kei leh pan phot leng zong a nopna khat om ai. Aina, tua ahih cianga kampauna pen gen, hon khat na gensiat khit ciang uh ang tung hi lel na hih ciang uh a kampau pen amah kam i cici ahi ven a taktak a lei hi zaw ahi ve. I lei a tal leng ging lo dei cianga a enzen pen lei hi zaw ahi. Tua pen Lai Siangtho in ah James a lian 3 a neu 8 ah gukhal tawh kidim lei pen zualsangin a uk zo kuamah lo hi ci, lei nangawn ahi ve. Man mah ahi ve. Man kizaih ding pen i lei in vaihawm ahi ve. Hiah a nungkuan ah papi teng, nungak note a mailam ah, mailam ah na khua long zaihna kio. Lei in vaihawm ke. I kizaih khit teh a man in leng i lei kidawk lo ai. Lei tong khat kai deda ci bang om lo ai. Lei in mawh nading piangsak in lei kingawh lo cih ciat ai ve. A yang Lai Siangtho in na lei ci ai ve. Aina, gamtat, kampau, lungsim. Gamtat le kampau bel a kidawm zo, ahih kei amah i bizah ngiat zong pawlkhat om in. A yang mihing sisan sungah a bei ngei lo, Jesu bekin a zo, lungsim siang zo kuamah om lo. Tua in Piancil a lian 6 a neu 5 pan 6 ah mihingte ngaihsutna peuhmah sia ngitnget ahihna thu Topa in thei hi ci ahi ve. Hoih zel, hoih lo zel ci lo, sia denden ahihna thu Topa in mu hi. Mi in mu lo, Topa in mu hi ci ahi ve. Tua hi pen, tuni pen, tuate mah na nek gamgam theih leh kipuahphatna zing ciang thai ciangah hong om mahmah ding ahi ve. Tua hanga Topa Jesu mai-ah kua hong tai masa hi ta, tuiphumpa Johan hong tai in, Isaiah gen hong tangko in ah, ka nunga hong paipa, aina, Jesu, aina, ama ding pen lamkawite bangci ding, tangsak ding. A kuakte gukdim, a bote totam ding. Hih lampi pen ei kate a lampite hi lo, na lungtang a kawi deih keng, zantang un, na lungsim uh siangthosak un. A bo kiphasak phelphal se dah un. Kihamtang phasak kei un. Jesu sungah om un. A kuak, a kuak bilbelbel um ngam lo ve. Nupi hai pawlkhat bang, na mawhna maizo uh va ci kei le hang, ei mawhna bang peuh maizo sam ken ci a peuh ci pong. Jesu na natna hong dam zo, hong damsak zo hi, ei a bang peuh dam zo ken ci a ci mawk hi. Kiniamkhiatna tanglam lote ai. Kiniamkhiat deih a ci maw? Kineusek deih lo hi. Kiniamkhiat dingin kineusek lo ding. Ai na, tua hi ciangah hiah um ngam un a ci ai. Tuni tua khong kong gen phangphang pen lungtang kipuahpha hi. Khai le hong khum ning ei le. Na lungsim tawh, na gamtat tawh, na kampau tawh hoih cih takin 100% full mark ngah ta lehteh Jesu a kihel kei leh gupna ngah lo na hi ve. Hoih lo cih takin a hoih lo hang lah hell hong tun lo hi in. Na lungsim tawh, na gamtat tawh, na kampau tawh full mark a ngah hi ta lehteh Jesu a kihel kei leh gupna ngah tuan lo. Mah bangin fall cih takin na siat hang zong hell hong tun lo hi in pen hamsiat le thupha hong tun ahi ve. Hell khuk sung hong tun mawhna pen mawh ne ken mawh, mawhna thaman in sihna hell hi. Ai na, tua hi ci. Tua gen nuam hang in ah, tun a lina Tapa up loh mawhna ci le. Jesu up loh mawhna. Hi teng, hi teng phiat a thulu sim loh te. Tapa up loh mawhna ci-in ah Johan a lian 3 a neu 18 ah Tapa a um lo mi in ci le mawhsakna thukhenna a thuak khin ta hi. Tua Lai Siangtho pen tuat ngei lo ih cianga, laisima sim ih cianga thei lo hi ve. Tapa a um lo mi in mawhsakna thukhenna a thuak ding hi hong ci le pen a sih khitte hell tung in ci ei cih thei ahi ve. Tua Lai Siangtho in pen Tapa a um lo mi in mawhsakna a thuak khin ta hi. Tun thuak khin, amah bel hing lai. A sisa mi khat tungah kici kammal hi lo i telna. Tua pen maw, a hing lai mi khat tungah kici kammal i tel theihna le i khiat theihna dingin maw, a hing lai mi khat tungah a piangthak lo khat pen ai na. Gentehna in hih teng bangah a piangthak lo bang a om a leh hih lai-ah a piangthak lo a hing laite khat pen mawhsakna thukhenna thuak ding na ci le bel a sih khitte hell tung in ci ei i ci ke. Thuak ding ci lo, tua piangthak lote pen tun thuak khin ta hi. A bangin thuak, tua kikum dingin tuate mansak ding. A kha in thuak hi hong ci zong om thei na. Tua leh a kha hell a kangkang ta dingin ama pumpi sum tha lawhlawh lai ding, na semsem ding cih bang thei lo ai. A pumpi la kuang luahluah nai lo ai ve. Ai na, ai a la amah la tun hing lai ai ve. A piangthak lo khat tun hih lai-ah ei teng ci kei leuleu ni. Hih lam kim lam pamah mivakte mu le cin Khristian vive hi lo hi ven maw? Tuate vantung gam tung lo ding i cihte hi ven maw? Amau hing lai hi ven maw? Tuate pen mawhsakna thukhenna tun thuak khin ta uh ai ve tuate. A bangin thuak, amau la kuang nai lo, a khau la kuang lo. Tua ai ve kikup ding. Amen. Hih lam gen masa leng tel baih ding. Tuuno lai bupi Luka a lian 10, 20. Tuuno laibu sungah ci sin uh le na min uh kigelh zo ahih manin lungdam un. Hei, Mangmuhna a lian 20 kha 27 ah tuuno laibu sungah a min a omte bek tua khuapi sungah lut ding hi. Mangmuhna lian 20 A neu 15. Tuuno laibu sungah a min uh om lo ahih manin kal le meikuang sungah kilawn hi. Gen pah nei le, tun hih nu hih pen piangthak ci ni maw? Amah Malaysia om lai, piangthak, tun piangthak, hing lai. Tuuno laibu sungah a min om khin ai ve. Ai na, a min om maw om lo? Om. Ai ang a pumpi in vangam khansa nai lo ai ve. Amah lei ah om lai ai ve. Ai ang tuuno laibu sung ka min kigelh zo cih lai ve. A kigelh kha tam cih bang zong kisa thei lo ai ve. Tihcia nai lo zong kilam thei lo ai ve. Ai na, la sung zong kigelh mah hi ka min ci ai ve. A tangdang teng a bel piangthak lo phiat hiam hih la phuakpa zong a kigelh hiam ka min cihna tel pha lo dan ai ve. A nunung pen a bel kigelh mah hi ka min. Aman ama min a kigelh lam thei cia tua la a phuah ai ve. Ama la phuah i sak ngeingai mana i min a kigelh ding hi lo. Na min a kigelh te hih la na nga ding. A sak bel sa thei. A om na min a om nai kei le pen mi mopawi a i va lam a ei zi ding ahi loh dan ahi. Mi mopawi a lam mun mahmah kai ve. I ci bang nak ke. Va za nak ke. Zukhamsa khaw va lamlam kai cia mi a lam dinga kikai ta le kei a khawl ta dinga ang kikai. Mu no bong kisa lo. Tuuno laibu sungah a min a omte bek. Ai na, tua ciangah piangthak nu piangthak kha pa pen a pumpi vantung gam tung nai lo. Ai na, ai ang vantung gam tung dingin amah pen amah khan kipia ta ai ve. Halleluiah. Mah bangin hi lai ve, i theih din maw? Tua mah bangin hell khuk sung tung ding piangthak lote zong tua lai a gen ai ve. A pumpi kang nai lo. Ai na, mawhsakna thu khenna. Ma, hell khuk sung tung dingte zong pen a pumpi tun hell a kuang nai lo. Amah vakvak lai, taxi khawng hawlhawl lai. Ai na, moh khawng, KFC khawng pet la la lai ai ve. Ai a, amah pen vantung gam tung dingte a min a kiciapteh kholh mah bangin hell tung dinga thukhensa ai ve. Mawhsakna ci le thukhenna a thuak khin ta hi. Hell thuak hi ci loin thukhenna thuak, hell tung dinga ciaptehsa hi ci ai ve. I telna le tua ahih manin Mate 23:33 ah lungngai kawmin hong zui sin uh le hell khuk sung tun nading thukhenna panin a suakta dingin kilamen na hi uh hiam? I deihna bang ai ta, hell khuk sung tun nading thukhenna. Hell tung dingte thu kikhen a, a sih khitte hell. Ai na, vantung gam tung dingte thu kikhen a, a hin lai-in a min kiciamteh khin a, a sihte tuuno laibu sungah a min a omte bek tuuno nuntak tawntungna sungah pai hi. I telna le tua ciangah min thupi hi. Amen. Sia Mung khat in bel i min thupi aite vantung laibupi sungah i min kigelh ileh UN ah i min tawh kigelh ding hiam, khualam ah i min tawh kigelh ding hiam ci. Tua bel i zawh kuan lam teng phi ning. Study bawl phot kul hi ve tua bel. Galik khawng en ta leng om lo ding. Tua pen maw, UN min cih pen Hebrew khawng zong hak pek mah de ciang a. King James khawng zong. Ka khuak lam hong zang leng hong mu ning tua bel. A min cih takteh Thang Khan Thawn cih zong hi gamgam thei, zong hi gamgam lo thei. Ai na, ai a, vantung gam tung dingin hong kiciamteh hi cih lamin a ABC lam lunghimawh kenla tung dingin kiciamteh hi, hi zaw hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah thukhensa. Tun nidanga i gospel masa pen bang hiam cih leh, A lian a kang tokhom tungah Topa Jesu na tu ding. Tua pen man bilbel. Mangmuhna 20 a gen, neu 11. Tokhom kang mai-ah leitung mi khempeuh kigual diudeu ding. Tuute ziatlam, keelte veilam hong kikhen ding. Na sih khit teh hell na pai ding le van na pai ding, keel na hih le tuu na hih ding pen i sih khit teh kithei pan ding cih pen nidanga i gospel masa hi. I hin lai-a vantung gam ka tung ding hi, halleluiah, kici ngam lo. I cih ngam nang zong om lo. Bang hang? Hong hilhten i sih khit tokhom kang mai pan kithei pan ding hong ci uh ahih ciangah dah cih tak kidah hi. Khamuanna om maw om lo? Tokhom kang mai-ah hong kisit ding. Kam a phat le van cih dan. Kam thu dan. Tui kiphum a peu ci kaih teh, ne khawmkhawm zong ne phuaphuau nai teh. Tua lai-a tun i gospel na ngai vua le, tokhom kang mai-ah Topan zong zosak kha man in cin, upate zong siate uh na guak siam uh cin, hun khenna nunung a gen ni maw, computer guang ni na. Kem khin kai ve. Tokhom kang mai-ah ding kha lo a, hiah hehsuahna, hehpihna hunah rapture piangthakte pai ding. Tokhom kang mai-ah dingte, hell pai dingte thu kikhen. Gupna thu kong i gen phangphang, kem khawng i bawl phangphang, sum bei pai bei thatang bei a, gupna thu khawng i gen tantan kei na, i kihingkah kei na, a hang bang, tokhom kang mai-ah nang thukhenna thuak lo a, hehpihna hunah na sia, na hing ahi zong, koikoi a na om zong, vangam pai ding mei tungah, hiah ding kha lo ding cih dia gupna thu kigen ahi ve. Halleluiah. Tua hanga Johan masa a lian 5 ci vo, a neu 13. Pasian Tapa a um mite in nuntak tawntungna nei khin na hih lam uh na theih nadingun lai ka hong gelh hi. Nuntak tawntungna nei khin hih lam theih nadinga lai hong ki-at ahih cianga, vantung gam ka tung ding hi cih sunglam pan khamuanna nei ding hi mawk ve. Mi piangthak i cihte pen nang mitmuh a gamtat hong hoihte hi masa lo. Sih khamuanna Jesu hanga bang hun bang hun vantung gam tung ning cih khamuanna a neite ahi ve. Halleluiah. Amen. Jesu meitung ciang hong kum ding. Pengkul hong ging ding, piangthakte kikhel ding, lengto ding, mang ding hi mawk ahih cianga, hotel a na om leh leng ding, nasep na kuan laitak leng ding, taxi tong na tuan laitak leng ding, ekbuk sungah na om zong pai ding. Tua hanga tun gam khangtote bangin ci a ve. Vanleng hawl bang pen piangthak le piangthak lo nihtak koih hi ci a ve. Tua cianga na pianthak khol kei le bang bel vanleng hawl khawng interview le cin ong thei ding nai ve. Bang hang a piangthak pa mang le nang len thei ding. Tua hi na, 1948 January a date ni 4 ni. Cik ni ai ta, naupangte, khangnote, Kawlgam luat la zi ni. A mi suakta maw, gam suakta? A gam. A mi cikte suakta? Hih nin cik, a mi suakta maw, gam suak hih nin? A mi tawh, a gam tawh. A mi, a gam. A mi tawh gam tawh suakta maw deh? Ci ne deh. A mi tawh gam tawh suakta takpi leh. Na zong Kawlgam mi mai ve cin maw? Zingteh i veka ciah ding. Thai lam tawn nuam teng tawn. Vanleng lam tawn nuam teng tawn. Ciah suk ding. Koikoi na tawn zong Kawlgam na lut limlim nak leh bang hong kidong ding? Mat pong ten. Kawlte, Kawl sitngel kunza a kam dima muam kawma, zapi tep kawma hong paupihte ken tel haksa kai. Mat bung ten pa lang ci. I siam loh tawh bang tawh i lungmang ke, bai bek ham bang ke. Mat bung ten pa la, mat bung ten pa la, mat bung ten. Mat bung ten pa la, hong cih takte, nang bang ci di? Bang mat bung ten? 1944 January a geh ninin, lot la zia kinga hi lo maw? Ha? Ci lete. Tau sa vong bulhsak ding ina. Gilbe bang paipih ding ina. Kumpite lamsa taih phiu. Sungah kikoih ding ai. Hih tawh khual kizin thei maw, kizin thei lo? Kawlgam suakta. A mi cikte suakta. Kei a bang 015155, ka mat bung ten nambat ai ve hih. Sum khawng nong khang nop khak le maw? Austria khawng pan. Austria. Lamten a mang aw dan uh ca, Lai Siangtho a cih dan. Leitung a cih dan. USA khawng pan. Maw? Khuasak pan hi lo. Theizang pan hi lo ve. Sum nong khang nop leh. 015155. Hih ka neih khual kizin thei, tun bang kileng thei pah hi ve. Hotel kitung thei. Ai hang, hih ni tawh khual kizin thei lo. Ho, sum zong hih tawh kikhak thei lo. Sia Thawn sum khak nuam ing ei, 1948 January a den in i cikte tho mawk ding hi. Tua ahih manin hih ni-in Kawlgam in suahtakna ngah a, matpongten i neihte a mite khualzin thei ta ahih manin a mi suakta hi. A mi suahtak le a gam suahtak kibang lo hi. Tua mah bangin Jesu singlamteh tung si hi cih tawh mihing khempeuh vangam a leng zaizai lo. Leitung lungdam Topa hong pai hi phot. A leitung khuamial pan khuavak hong tang. Leitung a gam in suahtakna ngah. A mi cikte suakta, matpongten i neih mah bang suakta mah bangin tuuno laibu sungah na min a omte vantung gam na pai ding ticket hi ahi ve. A tua na neih kul ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin khamuanna nei i ding thupi hi. Cih tutung tua teng thu masa a kigen hi ni le maw? Lungdam mahmah hang ei, thu zong a tawp dong mah i vekin ah ngai sitset i hih manin na zong Pasian min phat hang ei maw?